pryd o'n i'n meddwl am Chwe Gwlad yn yr gorffennol, o'n i yn knackered, yn emosiynol, yn gorfforol. O'n i'n gweithio dydd Llun i dydd Gwener, ymarfer yn hwyr yn y nos, codi'n gynnar yn y bore, a wedyn, chi'n mo, gorfod teithio ar dydd Gwener, chwarae dydd Sadwrn. Oedd e'n rili anodd. Roedd hi'n ymdrech ddewr gan Gymru nos Wener. Perfformiad arall, llawn calon ac ymroddiad, ond colliodd eu hanes nhw unwaith yn rhagor yn y brif ddinas yn erbyn Ffrainc. Wel, heddi mae'r Sgarmes wedi dod i glwb rygbi Pontyclun, dafliad carreg o hensol pencadlys ymarfer Undeb Rygbi Cymru, a dyna pam. Mae da fi'r pleser o groesawu Elinor Snowsill ato ni am y tro cyntaf. Siwr i ti, Oz? Ie, fi'n iawn, diolch. Neis iawn i weld ti fan hyn. Digon i siarad ymbyty o ran y menwod, ond rhaid ni ddechrau fi'n credu gyda y gêm yma nos Wener Charlo. Bles gyda siwrathu gweithiau'r cynlyniad? Ie, yn ti'n meddwl yn beth gwahanol i weid i beth yw'r yn gweud bron bob wythnos. Lot o ymdrech, cyfle i ennill hyd yn oed, ond yr un heb problemau dim yn creu digon unwaith to. A felly, oedden ni'n symud mlaen, fi'n credu felly bod ni ar y cyfan, fi'n credu bod ni yn datblygu rhywfaint gyda bob gêm. Yn sicr, datblygu cymeriad, datblygu hyder, ond dal eisiau datblygu fwy o gêm agored. Beth ti'n gwneud o Gymru yn ystod bencampwriaeth, ond hefyd nos Wener? Ie, nos Wener, fi'n teimlo fel bod ni yn tyfu yn ystod y pencampwriaeth. Nos Wener oedd gêm cico ni'n ardderchog, fi'n meddwl. Chi'n modd yn erbyn un o'r tîmoedd gorau yn neud e, o'n i'n cico fe syth nôl iddyn nhw a nath ni aros yn y cystadleuaeth trwy gydol hwnna. A o'n i hefyd yn hoffi gweld bach mwy o ymrywiaeth o'r safle gosod. Ti'n modd o'n i'n mynd lan ochr dywyllt, Cuthbert, neu o'n i'n rhoi cic yn ddwy ar hugen nhw. So o'n i'n hoffi gweld yr amrywiaeth yna. Un peth ni'n gweud ar gefen hefyd yw, faint o Ffrainc welon ni fi ddim coed yn siŵr o'r gêm hyn, achos fi'n credu falle bod nhw wedi eistedd nôl, bod nhw'n gwybod bod ni ddim yn creu, a bod nhw'n bodlon i ni gico, a bod nhw'n hyderus gyda eu system amddiffynol nhw. Ni wedi sôn gymaint am Sean Edwards yn ystod y bencampwriaeth yma, ond fi'n credu falle, yn ywedig ar ôl nhw sgori yn mynd ar y blaen, bod nhw'n gweud, OK, boys, dewch chi weld beth ydych chi. Ni'n ddigon apus, eistedd ni nôl, stopwn i chi trwy'r nos, nawr te, a fi'n credu falle bod ni'n wedi gweld gymaint o Ffrainc, a falle ni wedi gweld yn y gêm eraill. Ond gweud hwnna, fi yn meddwl nethon ni ratlo nhw bach. Ti'n modd, o'n nhw'n neud camgymeriadau, ni ddim fel arfer yn disgwyl gweld nhw'n neud. O'n nhw'n dechrau trio chwarae, pob tro nhw'n trio chwarae, oedd rhywbeth ddim yn mynd yn iawn. So falle, o'n i'n rhoi eitha lot o pwysau. A dyna pam fi'n teimlo, gath Cymru ddyn dactegol berffaith nos Wener. Sa'n credu oedd pwrpas iddyn nhw'n mynd allan yn trio chwarae steil ac arddull agored Ffrainc a cwmpa mewn i'r trap yna. O'n nhw'n gwybod yn union beth o'n nhw eisiau gwneud. O'n nhw eisiau cicio'r bil, o'n nhw eisiau gweithio a brwydro'n galed yn ardal dacl. A trio cau Dupont a cau Ffrainc allan o'r gêm yna. Llwyddo nhw'n neud hynny. Do, a o'n i ddod yn nwedig rhai o'r blaenwyr, o'n i ddod bod taw rhywbeth ffal y taw yn anhygoel. O'n i'n meddwl falle bod i ddyddiau gorau fe tu ôl y fe, ond y ddwy gêm edrych yn ôl yn gystadleuaeth yma, wara teg. Big game player, yn dweud. Anferth. Ac i fi, yn y Will Rowlands wedi cael un o'i gemau gorau fe i Gymru hefyd. Cameron Woki wedi cael noson dawel, gymaint wedi reoli'r leiniau yn ystod y bencampwriaeth, ond Will Rowlands yn cystadlu yn yr elfen yna. O'n i wedi bod wedi cael gêm dda, Brian Elias a gêm dda, Gareth Thomas, o'n i'n sôn amdano fe, no, fer y raglen wrthos diwetha, yn dechrau gêm ac yn gwneud job i net hefyd, felly, a gret i weld Josh Nifidi nôl hefyd, a i gêm gynta fe o ddifri nôl, a yn sicr, welon ni ddim bod e'n eisiau dim byd o'i gemau. O ran y problemau, edrychwn ni falle ar rhai o'r diffygion falle yn chwarae Cymru, yn ymosodol, dyn ni dal ddim yn creu digon o gyfleoedd. Na, ni ddim. A i fi, pryd chi'n dod i fyny yn erbyn amddiffyn mor strwythyr, sy'n gyda gymaint o strwythyr a Ffrainc, mae rai chi dadlwytho, mae rhaid i chi, oedd na adegau ble nath ffala taw neu na fi di torri lein ychydig, a oedd na amser ble bysau'r dadlwythyr wedi bod mlaen a bysau ni wedi torri tu ôl cefn nhw, ond does neb yn disgwyl e, does neb yn redig off y bobl sy'n cario, so dyn ni methu wneud e. Chi'n flipo na draw a gwylio Ffrainc yn yr hanner cyntaf, o'n nhw'n dadlwytho popeth a dyna sydd o'n nhw'n torri lein i gymaint. Iwerddon, o'n nhw'n hyrt o dadlwytho, gyda siarad amdani nhw'n ysmlaen, fi'n gwybod, ond o'n nhw'n dadlwytho pan oedd ddim eisiau nhw hyd yn oed. A fi'n credu,
mission ni falle edrych fwy ar gêm Iwerddon, gyda'r tempo maen nhw are, gyda'r stael maen nhw are, a gyda, fel mae Elinor yn gweud, y gêm ddadlwytho yma, achos ni ddim yn mwy yn y byd, ni ddim yn mynd i fwrw pobl nôl, ni ddim yn mynd i'n trw bobl, felly mae rhaid ni ddadblygu'r elfen yna. Odi Pifac felly'n trio chwarae i beth sy'n ganddo fe, y chwaraewyr sy'n ganddo fe, odi e falle ddim yn teimlo bod ganddo fe'r blaenwyr sy'n gallu chwarae'r gêm ddadlwytho agored yna? Wel, mae ydych chi Falataw, mae ydych chi Nafidi, fi'n meddwl bod nath a lot. Seb, nath y rengol yn ardderchog, a nath nhw'n cario'n rili dda, a oedd na cyfleoedd, ond son nhw'n lli dadlwytho i neb, so os nag ych chi'n gofyn i'r chwaraewyr, disgwyl ar hanner toriad, does na ddim yn mynd i fod unrhyw cyfle iddyn nhw dadlwytho. Na le falle ni wedi gweld eisiau rhywun fel tips fi'n gedi Eleni. Mae fe yn cynnig gymaint o'r elfennau yna a gallu rhoi y cynta yna i gyrraedd achos ei gyflymder a gallu bod yn gyswllt rhwng y blaenwyr a'r olwyr hefyd. Felly, mae hwnna'n un chwaraewyr ni wedi colli yn bennant gyda'r doniau yna ni eisiau gweld. Un peth sori, ti eisiau gweud rhywbeth? Ie, wel, o'n i'n mynd i weid a wedyn, chi'n disgwyl wedyn i canolwyr chi gallu wneud hwnna hefyd. So, os bys ydych chi rhywun fel Halo Holo sy'n gallu wneud hwnna, torri a dadlwytho, mae hwnna'n rhan mawr o'i gemau. Mae fe jyst yn rhoi dimension wahanol i ymosod chi. O gan bod ti wedi siarad amdano'r canol ca yna, achos i fi mae'n problematig. Nid just ni'n clywed gymaint yn pryd falle nad yw Dan Bigger yn cynnig digon yn ymosodol fel maswr, ond fi'n gweld e fel y problem yn canol ca yn gyffredinol. Dyw'r drindod stan ni. A pob bynnag drindod mae wedi bod, mae'n newid bob yn wythnos, ond does dim un ohonyn nhw yn ball players, pobl sy'n gallu chwarae a dod ar gorau allan o'r chwaraewyr o'i cwmpas nhw. I fi'n cytuno, fi ddim yn meddwl gallech chi gofyn lot mwy o Bigger. Mae fe'n rhoi'r cics ymosodol mewn. Mae fe'n trio chwarae tu fas i'r cefn o'r blaenwyr. Chi'n gweld y lot mwy yn y 2 gêm diwethaf. Mae wedi chwarae mas o'r cefn o'r pod off naw. So mae fe'n trio wneud ond mae rai chi gael rhywun yn dod mlaen ar hwnna a creu a rhoi rhywbeth mlaen i'r pêl. Fi ddim yn credu bod ni wedi gael yn iawn a mae'n amlwg bod ni ddim wedi. Na, fi'n gedi, pan mae Biggs yn fflat, ni'n gallu gweld y gwaniaeth. Mae'n gallu wneud ond sa'n gyda bod yn naturiol i fe wneud a bod fe neb chwaith sydd yn tynnu fe, fel ti'n gweud, mae rhaid edrych nhw fel triawd. A gyda bod, mae'r ffaith bod John Fox yn wario 12 disadwn, neu noswener, sori, yn adrodd cyfrolau, achos 3 ar 10 yw safle fe wedi bod, a ti'n trial dy mewn a fe, achos i brofiad ond dyw'r elfen greadigol na ddim na. Unwaith to nôl at Iwerddon, ni wedi gweld sy'n wedi ddasgu, mae'r loop-arounds yma, maen nhw'n gwneud nawr dro ar ôl tro, a mae Johnny Sexton wedi prynu mewn i hwnna, neu maen nhw'n rhoi Akina fel i dderbyn y bel gynta, a wedyn Sexton yn dod o'n, a fi'n credu bod rhaid i ni drial rhyw fath o amrywiaeth. Os nad yw'r chwaraewr creadigol na dyn ni sy'n mynd i greu a torri, mae rhaid i ni wedyn ddod o hyd i system sy'n mynd i alluogi ni ddefnyddio'r boes a system sy'n gan Iwerddon, a o ran i system nhw, maen nhw gymaint ymhellach lawr y ffordd nag i ni, ond fel nes ti gyffwrdd ar y dechrau, fi licio'r ffordd, fi'n credu bod ni yn datblygu, ni yn gwella, ni yn gweld bach fwy o strwythyr i'n ystod y Chwe Gwlad. Ie, yn bendant ni yn. Chi'n cymharu'r gêm cyntaf os bys chi wedi gofyn i ni ar ôl gêm Iwerddon a bys ydyn ni'r cyfle i ennill y gêm yn erbyn Ffrainc, bys neb wedi meddwl ni. So ni yn gwella, a wnaethon ni weld fel wnaethon ni chwarae yn erbyn diwedd y gêm yn erbyn Lloegr, ble o'n i gorfod sgorio, o'n i chwarae o 2 o hugen ni ymlaen, o'n i ddim jyst yn chwarae'n saff, o'n i'n cymryd y risg. Wnaethon ni dechrau chwarae mwy fel hwnna trwy gydol y gêm yn erbyn Ffrainc, ond falle oedd yna achos bod y chwaraewyr yn meddwl, wel, sy'n byd yn ei golli, ni chwarae yn erbyn un o'r tîmoedd gorau yn y byd, pam na gynnu chi chwarae fel hwnna pob tro, achos o'n nhw yn lot fwy accurate gyda fe, so ni yn gallu neud e. A fi'n credu bod yr canlyniadau falle wedi mynd fel ni'n disgwyl, o'n i ddim yn disgwyl, ni wedi ennill 1 gêm, a 1 gêm i ddod, a colli yn Iwerddon, o'n i'n disgwyl ni falle ni golli'n drwm yn erbyn Lloegr ac o bosib colli'n drwm yn erbyn Ffrainc. O'n i wedi bod mewn sefyllfa lle gallen ni ennill y 2 gêm na. Felly mae'r canlyniadau wedi bod rhywbeth tebyg i beth o'n i'n disgwyl, ond falle bod y perfformiadau ddim. O'n i'n disgwyl falle colli'n grif ond wario rygbi, ond beth ni'n neud yw pido wario rygbi ond dod yn agos. Ie, na, mae bendant yn teimlo fi fel bod ni yn adeiladu yn ystod y bencampwriaeth yma, a dyna'r un stori. Dechrau'n araf yn dyfa, a gwella wrth i'r twrnament fynd yn ei flaen. Fi eisiau siarad nawr am ti, gêm nos Wener. Mae un yn dipyn o bwnc llosg, o'n i siarad am ti wythnos diwetha. 11,000 o dycynnau heb i gwerthu nos Wener ar gyfer y gêm yn erbyn o bosib. Wel, dim o bosib, i fi, y tîm gorau yn y byd. Mae'n an drieni. Odi, mae fe'n drieni, achos mae fe'n golled ar
yr atmosffer mae fe'n creu gan cael stadiwm llawn yn amlwg arian i'r undeb. I fi, mae'r tocynnau yn rhydd. Os bys ni'n ar gael, bys ni ddim yn gallu fforddio mynd i'r gêm, a fi'n rhywun sy'n hoffi cefnogi'r boes. Felly, chi'n diweddu lan, prisio allan lot o bobl sy'n eisiau mynd i gefnogi'r boes. A fel union, fel fi, pan glywes i wrthnos diwetha bod yna cynnau ar gael, nes i edrych yn syth o, falle, a Dafydd y Crwt i weld gêm. 200 punt i fi a fe i fynd lawr i Gaerdydd. Na, dim gwybod. Sa'n talu fath na. Fe gyd mae'r elfennau yna i gyd yn nhw. Mae'r gost, mae'r amseru, yn ywedig i bobl falle sy'n eisiau dod o'r goglen, y canolbarth neu o'r gorllewin. Os ti'n gorffen gwaith am 6, os ti'n gobeith gyrraedd yna, os ti'n gorffen gwaith am 5, mae'n bach o strach iddyn lawr, beth bynnag. Unig beth yw, mae 2 o'r gemau mynd i gael i ware ar ddisadwn. So mae rhaid i ware'r gêm arall, naill ai nos Wener neu Dydd Sul. A mae well gyda Cymru a Ffrainc chwarae nos Wener yn ytrach na Dydd Sul. Mwyn cael yr amser ychwanegol i'r chwaraewyr felly, neu oeddi mwyn wneud gyda faint o arian maen nhw'n wneud tiol y bar? Yn gymdeithasol, mae'n well, maen nhw'n meddwl bod e'n talu ffordd yn well, mae'n well nhw yr awyrgylch a beth mae'n gynnig i gefnogwyr ar nos Wener nag yw e pnawn Dydd Sul. Mae gwaith gyda pobl ar Ddydd Llun, maen nhw'n teimlo bod falle ddim pobl eisiau dod ar Dydd Sul, bod nhw ddim eisiau lag i mynd o arian yn y bar. Felly, nyr ystyriaethau ydy. So, y penderfyniad wedyn yw, mae'n un peth gweud, so'n licio gemau nos Wener, ond so'n licio gemau pnawn Dydd Sul chwaith. Dim byd yn bersonol da fi'n erbyn gemau nos Wener, ond mae'r prisiau, mae'n anhyrt, am y tocynnau chepa campynt. A fi'n gyd, na'r peth yw, unwaith yr elfennau i gyd ydi gilydd, na pam wedyn, bod gymryd. A mae'n golled i'r undeb, mae'n golled anferth i'r undeb, ond mae'n golled i'r clwbau hefyd, achos maen nhw'n cael eu tocynnau, maen nhw wedyn ddim yn gallu gwerthu'n ymlaen, so ni'n gwybod y trafferthion, mae lot fawr o glwbau fel un ar llawr gwlad wedi bod trwyddo dros y 2 flynedd diwetha, felly mae'n dolc anferth. A nhw sy'n cymryd y golled yna wedyn. Unwaith mae ganddyn nhw'r tocynnau yna, os oes hanner dwsyn o tocynnau maen nhw ffili gwerthu, ond mae'n 600 punt. Mae'n beth oed, o'n i'n darllen erthigol ar y cricet fel mae'n digwydd yn Antigua Dydd Sul. Mae Atherton yn sgrifennu yn y papur Dydd Sul, a maen nhw wedi symud y stadiwm yn Antigua, y stadiwm newydd Viv Richards, ond mae mas o'r dre. So, oedd fwy o gefnogwyr Lloegr cricet yn y gêm nag oedd o bobl lleol, achos oedd e'n gweud, oedd e'n arfer bod yn wych, oedd pobl jyst yn gallu cerdded mewn y mas fel tymoen. A'r cwestiwn mawr nath e ofyn yw, ar gyfer pwy mae'r gêm nawr? A ni'n meddwl, ti'n beth? Mae hwnna'n canu cloch gyda rygbi hefyd. Na, allan ni'n cytuno mwy. Reit, o ran disadwr wedyn, y 2 gêm arall, dechreuon ni falle gyda'r brif gêm disadwr, oedd hi'n addo i fod yn glasur. Mi oedd hi, ond mi ddechreuodd hi mewn ffordd ddadleuol iawn. Do, yr cerdyn coch, fi'n meddwl chi'n siarad am. I fi, mae fe'n bendant yn cerdyn coch, a fi ddim yn gweld pam neu siwt allan rwy'n meddwl bod e ddim. Chymod, pryd mae chwaraewr arall gorfod mynd o'r cae a ddim dod nôl i'r cae, mae fe mond yn deg bod y chwaraewr nath iddo fe gorfod wneud yr un peth. Nath e ddim ymdrech o gwbl i ostwn ei uchder. A mae diogi hwnna i fi. Fi'n siŵr bod e'n rhywbeth i chi'n ymarfer erbyn hyn yn bob wythnos yn yr ymarfer. Pryd chi'n gwylio gemau a pryd chi'n gweld faint o cerdiau coch sy'n cael ei roi allan a faint o straen mae fe'n rhoi'r tîm o dan a mae felly difetha gemau i tîm chi. Y peth lleia allwch chi'n neud yw just gostwng eich uchder bach. Oedd e dechrau gêm. Chi'n gweld cerdiau coch dechrau dod falle 60 munud, 70 munud, mae chwarae wedi blino, dyn nhw ddim yn meddwl yn iawn, dyn nhw'n gwneud penderfyniad. Does dim esgus ar gyfer hwnna. A nôl y peperet Dydd Sul to, ac oedd fi'n erthigol yn gweud, falle bod Eddie Jones rhywfaint ar fai, achos fel ma fe, a'i sylwadau yn y wasg cyn y gêm, a'r peth mawr oedd wedi gweud oedd cyn y gêm hyn, bydd Iwerddon byth wedi profi dim byd mor gorfforol a byth ni'n mynd i roi nhw ddisadwn, a falle bod hwnna yn meddyliau'r chwaraewyr wrth fy mas ar y ca, ac yn hytrach na wedyn bod Charlie Wells yn cadw i ben ac yn meddwl, reit, siwr y techneg taclo, bod e'n meddwl, reit, fi'n i fwrw y boi yn nawr, a bod e jyst ddim wedi clatio mewn i James Ryan. Cytuno'n llwyr, ond wel, wyddau sy'n syth, cyn bod Reynal yn mynd neb, Carden Goch, mae rai bod e. O'n i'n jyst yn teimlo mor flin am James Ryan pwr gab, achos oedd e mas cyn bod e'n bwrw'r ddiar. A pwy effaith allai hwnna gael? Faint golled e wedyn, gallai fe golli lot o rygbi ac arian a popeth arall. Wel, ni'n clywed yn pobl yn diweddu gyrfaoedd oherwydd argydion y pen. Oedd dim cwyn o gwbl gan Loegr. A doedd yn mesgus o gael. A i fod yn deg,
iawn, eithon lawr i 40, a ymdrech dda dyn nhw, ond eto i gyd, yn y ddwy gymdrethan twcyn am nawr, maen nhw wedi sgori 1 cais ac ildio 7 rhwng Cymru a Iwerddon. A mae hwnna'n gweud lot am eu gêm nhw ar y funud. Hefyd, yn anymwybodol, fi'n credu falle oedd Matthew Reynal wedi trial neu bethau'n gyfartal wedyn, achos oedd rai o'r penderfyniadau, wedyn rai o'r scrums, ond nhw'n hedfan rownd. A ni'n dweud, bosib, a fe'n rhoi gymerodd i dros awr nes bod 1 scrum yn cael ei benni. Nath bob 1 scrum gorffen mewn cic rydd neu cic osb am awr gyfan. Naill ai Melis Gens yw'r prop gorau yn y byd, neu Courtney Laws yw'r ail reng gorau yn y byd, achos bod wedi symud lan, neu Jack Nowell yw'r blaen ysgellwr gorau yn y byd, neu dyw Matthew Reynal ddim yn deall sgrymiau. Na i adael o fyna. Sa'n mynd i ofyn i Charlo ymti Iwerddon, achos mae'n wedi clywed digon ymti Iwerddon. Mae e'n fan mawr, fi'n fan mawr o'r ffordd maen nhw'n ymosod. Maen nhw'n dîm clinigol, maen nhw'n dîm effeithlon ofnadw yn ymosod nhw. Maen nhw'n drefnus yn dyn nhw. Maen nhw'n drefnus, dyna'n union beth o'n i'n mynd i weid. Mae pawb yn gwybod yn union siwp maen nhw'n ei chwarae. Mae pawb yn gwybod o flaen llaw. Chi'n gwylio Sexton a maen nhw'n chwarae tu fas o'r pod hefyd. Ond dyw e ddim yn aros fyna, dyw e ddim yna i ddechrau offta. Mae fe'n sefyll falle ochr yma o'r ryc, a wedyn mae fe'n dod yn hwyr. A wedyn iddo fe allu cael y pel o'r blaenwyr mor hwyr yna, a mae rai bod y blaenwyr yn disgwyl e'n aros iddo fe, yn gwrando iddo fe. A mae hwnna'n meddwl wedyn bod yr amddiffyn, dyn nhw ddim yn meddwl bod yna rhywun yn attached i'r pod, mae nhw'n gallu dod lan, a wedyn mae fe'n popo mas, a mae fe'n creu gaps, a mae fe'n lli pigo nhw off. Mae nhw gyd ar yr un donfedd, yn dyn nhw? Ti'n beth, wnaethon nhw fwy o gamgymeriadau disadwn, a wnaethon nhw gweddill y tymor fi'n credu, a hefyd, i fi, gollon nhw ddi ar un adeg, ond pan oedd Lloegr lawr i 40, a yn amlwg, oedd y dorf tu gefen nhw, ond nhw wedi codi i gêm nhw, a nhw'n dal yn tri aware'r rygbi, nhw'n dal yn tri aware'r gêm dadlwytho yma, a o'n i'n gweithio ar y set y lyd, ni'n gweud, pidwch, cerwch nôl i'r hen Iwerddon, bwrwch i lan y canol, clyrwch mas, pas fer, bwr i lan y canol, pas mas, tyn yr amddiffynwyr y mewn, tyn y mewn, maen nhw un yn bryn, just tyn nhw mewn. I fi, oedd eisiau'r hen gêm Iwerddon am gyfnod, just i setlo. Falle oedd angen addasu tyma bach am gyfnod, ond stico nhw gyda fe, a mi ddathen reit yn dweud. Fi'n meddwl pryd chi'n chwarae, fi wedi bod yn chwarae mewn gêm ble mae'na cerdyn coch wedi dod yn eitha gynnar yn y gêm, a wedyn mae pawb, mae fe'n eitha anodd fel y tîm sydd i fyny chwaraewr i sort of reoli meddwl chi, chi'n meddwl, right, mae rhaid ni sgorio trwy'r amser, mae rhaid ni cadw'r bil yn fynd, so ni moyn rhoi amser i'r amddiffyn dod rownd, ond actually, fel ti'n gweud, probably, ti'n meddwl, y ffordd gorau, really, i gymryd y lan a wedyn jyst chwarae trwyddo nhw a blino nhw yn lle trio cadw'r bil yn fyw. A nawr mae Iwerddon yn dibynnu ar Loegr, neu ffafr iddyn nhw mas ym Mharis pen wythnos nesaf. Be newch chi o'r gêm yna? Wel, na gys eisiau ddigwydd nawr pen wythnos yma yw yr Alban i ennill yn Iwerddon, ni gael pwynt bonus, a wedyn mae'r Lloegr yn mynd i orffen yn 5, ni'n mynd i orffen yn 5. O, hyfryd o beth. Bydd e'n hyfryd o beth. O ran y gêm arall ar ddi Sadwrn, yr Alban allan yn yr Eidal, be nes ti o'r gêm yna? Yn y pen draw gath yr Alban i pwynt bonus nhw, wnaethon nhw bach o waith caled o fe ar brydau. A o'n i falch i weld yr ysbryd nath yr Eidal ddangos a cael y ceisiau hwyr yna. Nhw'n dal i gael dim pwyntiau o gwbl i ni, mae pobl yn dal i ladd arnyn nhw, ond gret i weld bod nhw wedi gwneud a dod mor agos. A oedd i siawn ar yr Alban i fod yn deg ar ôl hwn oedd i tymor mawr nhw i fod. Mae nhw yn gallu gwrth ymosod, ond ddim yn ali Price i gael gêm ar ben. Oedd e wych, yn nghanol popeth. Mae pobl solid yn nhw fel Chris Harris tu ôl, a wedyn mae Stein wedi mewn yn slabio. Darcy Graham yn arall sydd wedi cael tymor da iawn dyn nhw. Felly, oedd eisiau hwnna, bydd eisiau lot fwy arnyn nhw i fi mas i Iwerddon ffys ysa. Wel, yn anffodus, sy'n nawylon i'w haredd i Sadwrn i'r Eidal o Stephen Fanny, allan gydag anaf gathau yn erbyn Iwerddon, ond ges i air gydag yn gynharach yn wrthnos. Ciao, Stephen. Sut wyt ti, boi? Good job. Fi'n iawn. Wel, piges i unrhyw lan yn erbyn Iwerddon, ond fi'n iawn. Ti'n bod be, fi wedi bod yn hwylo i weld beth yn union oedd yr anaf yma. Fi ffili ffeindio dim byd. Be ddigwyddodd yn y gêm? Nes i box kick, a pam o'n i wedi kick off bail, o'n i wedi tynnu psoas muscle, muscle sy'n connector spine ar hip. Nes i grade 2 i fe. A faint mae hwnna'n cadw ti allan am nawr?
Dim ond 5 wythnos, so mae'n rhif 4. Ond yn anffodus, mae'n golygu bod ti'n colli'r gêm yma dydd Sadwrn yn y Principality, cyfle i chwarae nôl fan hyn yng Nghymru, ond adbyn o siomi ti a'r teulu, fi'n siwr. Ie, wrth gwrs, o'n i'n edrych mlaen i chwarae yn y Principality. Ges i bocs i fy teulu hefyd, so o'n i'n really edrych mlaen iddo. A pawb yn ymwybodol bod ti yn grwt o Gymru, wrth gwrs, o ochr y crymych wyt ti'n dod, ond falle bod pawb ddim yn gyfarwydd ar trywydd. Sio des ti mewn i chwarae dros yr Eidal? So, es i Harbury College pan o'n i'n 16. Chwaraeus i Gloucester Under-18s hefyd, a oedd good connection da Gloucester da yr Eidal. O'n i'n fel hanner Eidaleg hefyd, a fi wedi tyfu lan yn y culture. A o'n i wedi gael y chance a es i wario i'r Eidal Under-18s. A wedyn with chance i wario da Cymru under 20s, ond o'n i moyn aros da'r Eidal, achos o'n wedi rhoi chance i fi yn Under-18s. A wedyn, pam dathon ni mas o lockdown, o'n i wedi wario yn dda i Gloucester, a wedyn ges i call lan i'r senior team, a o'n i just moyn mynd am y chance. Oh, wow. Mae'n swnio fel penderfyniad eitha hawdd i ti yn y pen draw, yn amlwg yn eithaf cysylltiad teuluol yna, ond dim yn dyfaru'r penderfyniad o gwbl? Na, ddim really. Oedd dad moyn fi wario i Cymru, wrth gwrs. Ond tyfu lan mewn y culture Eidaleg, oedd ddim fel gwahaniaeth i'r decision i fi. O ran yr Eidal, felly ar y funud, ni gyd yn ymwybodol chi ar rhediad siomedig iawn yn y Chwe Gwlad, bydd 36 o gemau wedi colli yn olynol nawr. Ond ti'n teimlo fel gyda'r garfan ifanc yma sydd gyda chi bod chi'n mynd i'r cyfeiriad cywir? Mae grŵp newydd dyn ni, mae grŵp ifanc. Ni wedi colli fel 90 gêm, ond sa'n meddwl os ni gael fel y perception o'r losing streaks y generation cyn ni wedi gael. So, fi'n meddwl, mae grŵp ifanc da ni a mae good culture da ni nawr. A gobeithio bydd ni'n pigo lan wins yn y dyfodol. A nid just y grŵp ifanc sydd gyda chi ar y funud, ond pan ti'n edrych ar yr under-20s hefyd, y tymor yma yn unig, chi wedi curo y Lloegr, rhoi coten hefyd i curo yr Alban yn gyfforddus iawn. Felly mae'r boes yma yn dod trwodd, mae yna ddatblygiad. Mae wedi cymryd spel i gyrraedd y pwynt yma, mae boes yn dod trwy'r system. Wrth gwrs, blwyddyn fi hefyd, blwyddyn dad yn ni, a blwyddyn cyn ni hefyd. Mae 3 blwyddyn nawr sydd wedi dod trwy, a maen nhw'n gyd yn chwarae'n dda. Lysyn ni glywed perspektif Eidalwyr felly, am yr alwad yma gan rei bobl sy'n edrych ar yr ystadegyn yna, 36 gêm wedi colli yn olynol, a'n gweud, dyle'r Eidal ddim fod yn y gystadleuaeth. Pam sy'n ni'n dod mewn ar Georgia, neu, y tîm diweddara i gael ei grybwyll, yw De Affrica. Be mae'n aneud i chi deimlo fel? Obviously, sy'n meddwl effaith dda arno ni. Ond ni'n treol fel ddim meddwl am pethau fel la. Mae pobl yn gweud bod Georgia yn well na ni, ond nhw'n byth di ennill yn erbyn ni, so sa'n meddwl mae hwnna'n good fel substitution, os ti'n gweud. Ond fi'n meddwl mae grŵp ifanc ni, mae average age ni yn 23, 24, so fi'n meddwl mi eisiau pobl rhoi chance i ni i fel dangos beth allan ni'n neud. Pam ni'n cyrraedd y World Cup nesaf, bydd ni ar 30-40 o caps, so bydd mwy o experience yn erbyn ni, so gobeithio bydd ni'n cael ennill gemau yn y dyfodol. Fi'n siŵr newch chi, unwaith eith y gêm gyntaf yna, bydd rhagor yn dod, bydd yn rhoi'r hyder yna i chi i bwrw mlaen ac i ddatblygu, a bod yn mwy gystadleuol hefyd yn y Chwe Gwlad.
O ran Cymru, yn amlwg ti wedi bod yn dilyn y bencampwriaeth, dilyn Cymru. Be wneud i ohonyn nhw yn ystod y Chwe Gwlad eleni a'i datblygiad nhw o un gêm i'r llall? Ie, maen nhw wedi datblygu yn dda. Pob gêm maen nhw wedi wario, maen nhw wedi wario'n well. Ti'n meddwl, lle ti gweud yr un peth y beth i ni? Wel, dechreuon ni dda yn erbyn Ffrainc, o'n i ddim wedi wario'n dda yn erbyn Lloegr a Iwerddon, a wedyn yn erbyn yr Alban o'n i wedi wario'n dda. So, dwi'n meddwl, fel mae'r tournament yn ymlaen, dwi'n meddwl, mae Cymru wedi wario'n well. A ti wedi gweud gyda chi'r bocs yma nawr yn y stadiwm ddi Sadwrn. Ti dal yn mynd yn amlwg i weld y gêm gyda'r teulu? Ie, wrth gwrs. Bydd yn dydd neis i fy teulu a fi, a gobeithio bydd y gêm yn dda hefyd. Gobeithio hynny yn wir. Grazie mille. Diolch yn fawr i ti, Stephen, a gwellad bian o'r anaf yna. Diolch yn fawr. Wel, gwellad bian i Stephen Fanny, a trenu mawr na welwn ni yn chwarae yn y stadiwm ddi Sadwrn. Mae'n beth iddo fe, ond hefyd i'r teulu. Wel, un bendant, mae'n achlysur fawr yn amlwg wedi wario be'n Cymru o'r blaen, ond jyst bod yna a bod nhw'n gallu dod lan o'r gorllewin i gefnogi fe, ond fi'n siŵr bydd yna mewn ysbryd pryn bynnag ac yn gobeithio bydd gydwladwyr yn gallu cael rhywbeth mas o'r gêm a rhywbeth mas o'r tymor. So Super Saturday ddi Sadwrn, mae gan i Cymru'n erbyn Eidal gynta, Iwerddon yn herio'r Alban. Iwerddon dal a gobeith o ennill y bencampwriaeth yma os yw pethau yn mynd o'i blaid nhw yn y gêm ola allan ym Mharis. Bydd nhw'n dal i gredu, a dim ond 3 cais maen nhw wedi ildio yn y gystadleuaeth gyfan. Mae'n anhygoel, mae'n sgôr 20 a dim ond ildio 3. A ni wedi bod yn sôn lot am bwyty y gwaith creadigol maen nhw'n wneud nawr, a fel maen nhw'n rhoi y patrymau yma gyd at ei gilydd wrth ymosod, ond ni'n siarad braidd ddim am ymddiffyn nhw. A pan ti'n meddwl bod 1 cais mewn 1 gêm, 2 cais mewn 1 gêm, a dim cais yn y 2 gêm arall, mae hwnna yn yffach o sylfaen i ennill unrhyw gystadleuaeth mewn gwirionedd. A sa'n gweld yr Alban yn cael ein hawdd o gwbl i dorri nhw lawr, a fi'n credu bydd y dorf mor swnllid, bydd nhw'n gwybod gymaint sy'n fi'n gweld Iwerddon yn ennill yn gyfforddus, byddwn ni'n gweud. A wedyn y gêm ola, mae hon yn addo i fod yn glasur. Ti'n gallu gweld Ffrainc yn mynd mlaen nawr wel, os gwrs bod ti'n gallu gweld e. Os o beth gan Loegr falle o'r Casinore i atal nhw rhag ennill y gamp lawn? Mae yna gobeth, ond i fi'n meddwl oedd Ffrainc yn ymosod wedi ratlo yn erbyn Cymru, a fi'n meddwl, oedd amddiffyn nhw'n anhygoel, ond fi'n meddwl bydden nhw'n edrych ar siwt o'n nhw wedi ymosod, a jyst camgymeriadau bach yn gadael Cymru nôl mewn i'r gêm. Fi'n meddwl newn ni weld ymateb o hwnna, bydden nhw'n lot fwy gywir yn siwt maen nhw'n chwarae, a fi'n gallu nhw redeg i ffwrdd gyda fe. Fi'n gweld nhw'n codi gêm to, a wedi gytre ym Mharis. Y gêm ola, bydd hi'n dywyll, bydd hi 9 gloch yn nos mas ym Mharis. Siwto nhw. A fi yn gweld Lloegr yn ei gwynebau nhw yn ratlo nhw rhywfaint, ond fi hefyd yn gweld Ffrainc yn mynd am lefel to beth welon nhw yn Gaerdydd. Bydd nhw, fi'n credu, yn trial gosod i gêm nhw, eu stamp nhw ar y gêm, yn edrych na eistedd nôl a just amddiffyn erbyn Lloegr. Fi'n gobeithio welwn ni nhw ar ei gorau, achos maen nhw'n hyddi, fel y math o rygbi ni wedi gweld wrth nhw trwy tymor, maen nhw'n hyddi camp lawn a maen nhw'n hyddi gorffen ar nodyn uchel. Dwi'n cytuno gyda chi fyna. Reit, parcwn i'r dynion am nawr, achos yr wythnos ganlynol, mae pencampwriaeth Chwe Gwlad y menwod yn dechrau. Gofyn ti gynta, yn draddodiadol, y sawl blwyddyn, mae'r bencampwriaeth y menwod wedi bod yn rhedeg ochr yn ochr gyda cystadleuaeth y dynion. Erbyn hyn, mae gyda chi ffinest fach eich hunain. Be'n neud i o hynny? Ti'n hoff o'n o? Ydw, fi'n fan mawr ohono fe. Llwyth o resymau pan bod e'n siwtio ni. Yr un cyntaf fel maswr fi'n hoffi chwarae mewn tywydd bach yn well, bach yn dwymach. Fi'n mor falch gobeithio bod y dyddiau o chwarae yn yr eira yn yr Alban wedi mynd. Methu teimlo'n dwylo i. Ei, sdim dal, cofio, sdim dal. Ie, na, ond mae hwnna, chymod, ni moyn i mwy o bobl dod i wylio'r gêm, a un ffordd o wneud hwnna yw wneud bod y gêm, bod ni'n gallu chwarae yn lot fwy ymosodol, chwarae dy'r bel lot mwy, mae'r tywydd well
falle mynd i helpu hwnna. A hefyd, bod ni ddim yn cystadlu gyda'r dynion, yn y cyfryngau, a i gael pobl draw i wylio ni. Mae fe'n really siwtio ni. Fi'n gwybod cwbl o blynyddoedd yn ôl, oedd rhaid ni chwarae gêm am 11 y bore. Mae'n anodd wedyn, fel chi'n gweud, i bobl teithio o'r gogledd i ddod i wylio ni. So i fi, mae fe'n siwtio ni lot, a fi'n really blessed o fe. A gobeithio, mae pawb yn gallu cael un wythnos off rygbi, a wedyn Six Nations Mania yn dechrau eto gyda ni. Yr unig beth ni'n gweud yw weithiau o ti'n cael hefyd, os oedd gêm ar ddydd Sul, os oedd Cymru ar y ddydd Sadwrn a gêm ar ddydd Sul, fi'n gwybod oedd yn ferch i ar criw merched Clwb Rygbi Cynarfon, dy lawr i watcho'r Guinness Sadwrn, a wedyn yn dwlu gallu cael cyfle i fynd i Barcar Arfe i watcho chi ar ddydd Sul fyd. Felly oedd hwnna falle yn gallu bod yn bonus weithiau. Ond fel ti'n gweud, rhwng y tîm 20, rhwng y dynion, erbyn bod ti'n dod dy merched wedyn, wel, falle bod e bach o afterthought fel mae'r Saeson yn gweud, achos bod pobl wedi cael syrffedi ar rygbi. So na, fi'n gyd i bod yn beth da bod chi yn cael ffenest eich hunan. A'ch pencampwriaeth cyntaf chi hefyd fel tîm proffesiynol. Hen bryd, Charlo? Bennan, fi'n gyd i bod e'n symudiad da iawn. Mae'r undeb falle wedi mynd yn bellach nag o'n i'n meddwl. Maen nhw wedi rhoi sylw i'r peth. Mae'n hen bryd pan ti'n meddwl bod Lloegr wedi bod yn proffesiynol sa'n bod faint o blynydde. Cofio bod mas ar taith y llewod yn Zeeland Newydd. A gyfer y gêm gyntal yn Rhodri oedd Lloegr yn erbyn Ferns. Black Ferns. A oedd yna Lloegr curo nhw, mas yn Zeeland Newydd. A ti'n meddwl ar y pryd, mae'r rhain. Fel mae'n digwydd, o'n i'n aros yn yr un gwestiwn nhw. A o'n i'n mynd i'r gym, a rai o merched Lloegr yn mynd i'r gym, o'n i'n mynd mas yn ddyddion coen. Ond faint o waniaeth mae wedi wneud i'ch paratoadau chi fel carfan? Odi, mae fe'n hiwj, a ni'n bles iawn amdano fe. Fi dal moyn atgoffa pawb 12 o'n i sydd wedi cael contracts proffesiynol. Mae yna 30 o Lloegr o Zeeland Newydd wedi cael. So, chi ddim yn mynd i gweld newid hiwj a bod ni'n gallu yn syth cystadlu gyda Ffrainc a Lloegr sydd wedi bod yn proffesiynol am blynyddoedd. Ond, gobeithio gewch chi weld chwarae mwy cywir wrthyn ni, ti'n bod ni'n fwy drefnus. Mond cwbl o misoedd wedi bod, so falle newch chi ddim gweld gymaint o newid o ran yn gorfforol, ond mae llwyth o'r merched yn dechrau bwrw PBs yn y gym yn barod. A mae fe jyst yn ei wahaniaeth i ni allu bod gyda'n gilydd. Y peth mwyaf bwysig yw i fi, pryd o'n i'n meddwl am Chwe Gwlad yn yr gorffennol, o'n i yn knackered, yn emosiynol, yn gorfforol. O'n i'n gweithio dy llun i dydd Gwener, ymarfer yn hwyr yn y nos, codi'n gynnar yn y bore, a wedyn, gorfod teithio ar dy Gwener, chwarae dy Sadwrn. Oedd e'n rili anodd. Mae rai o'r merched dal yn neud sy'n mynd i fod yn chwarae yn y garfan, so fi moyn, bod yn ymwybodol o hwnna, ond i lot o ni, di ddim gofod wneud hwnna ragor, a gobeithio bydd dyn ni lot fwy o egni i allu roi. A'r peth mawr dyn ni'n meddwl i chi fyd yw sefydlogrwydd, achos gyda'r popeth i gwyddoedd tu ôl y llenni, gyda hyfforddwyr yn mynd ac yn dod ac yn mynd ac yn dod, a nawr mae Ioan Cynnig yna, a mae fel sefennu jobyn da, a jyst gobeithio nawr geithio bach o amser a bach o gyfle i weithio gyda chi gael adeiladu. Odi, mae Ioan wedi bod yn gret a'r tîm mae fe wedi dod mewn hefyd. Mae nhw'n briliant i ni. I fi, mae datblygiad chwaraewyr, chi'n gallu gweld nawr, mae nhw'n meddwl am yr dyfodol, so mae nhw'n edrych ar pobl sy'n 18-19, mae Cecilia Tupeloto yn esiampl rili dda o hwnna. Mae nhw wedi spoto i cwbl o misoedd yn ôl a dod ei mewn i'r garfan, datblygu hi, mae dy hi contract rhan amser, mae'n mynd i fod yn anhygoel i ni. Mae cryfder hi yn anhygoel i fod yn onest. Ond mae'r bencampwriaeth yn dechrau ymhen y pethefnos i chi. Chi wedi cael un gêm gynhesu eisoes yn erbyn un o'r tîmoedd gorau'r byd, un o'r leithiau America, a yn bles gyda siwrathi. Odyn, bles iawn. Gathon ni cais rili gynnar. Alicia Butchers yn dwy'n lein nhw a sgorio yn syth. Oedd yna neis. Oedd yna neis i'r ferched just cael chwarae yn y gris. Eitha lot o chwaraewyr newydd yn cael y cyfle i roi'r Cris arno am y tro cynta. A oedd yna'n bwysig iddyn nhw just cael y cyfle i chwarae mewn stadiwm gyda'r awyrgylch, ond ddim gyda'r pwysau o'r canlyniad. Hapus. O ran y Chwe Gwlad, pan fydd hwnna'n dechrau, be chi'n gobeithio cael allan o'r gystadleuaeth? Just i ni allu gweld ble ni yn erbyn rhai o tîmoedd gorau yn y byd. Ffrainc a Lloegr bendant yn un o'r tîmoedd gorau yn y byd. So, just i ni allu weld ble dyn ni nawr a ble mae rhaid ni fynd i gyrraedd cwpan y byd diwedd y blwyddyn. Mae'n gyffroes iawn, mae'r dyfodol yn edrych yn addawol iawn i chi.
Ond fi jyst yn mynd i signo ni nôl lawr eto nawr, Charlo. 2 gêm i rhanbarthau Cymru allan yn Ne Affrica dros y penwythnos, a yn anffodus, 2 golled. Ond, rhywfaint o ddewid yn wedi gan y Sgarlet. Ie, bendant. Dwi'n siŵr ble oedd ei pennau nhw gofod mewn mas na to ar ôl beth ddigidol treffaeth yn y mas na gyda'r Covid. Wrth gwrs, gofod hun yn ysu a hun yn ysu ar ôl rhag y tre, a mae'n siŵr bod nhw'n dechrau'n meddwl o cryms le ni nawr, beth sy'n mynd i ddigwydd. A falle bod yna wedi bod yn ware er i meddyliau nhw. Ond fel ti'n gweud, y Sgarles yn enwedig, a colli ambell i gyfle bach enwedig cyn hanner amser i fynd ar y blaen a rhoi pwysau. Achos dyw'r tîmau o dde Affrica ddim yn ware'n gret, ond mae'n fater hollol wahanol pan ti'n ware nhw mas na. Naill ai bod os ti'n ware lan yn Joburg fel oedd Gaerdydd yn neud lan yn yr altitude, neu ti'n gwybod bod nhw'n mynd i fod yn fater hollol wahanol. A mae'r Sgarlets yn gemau diwethaf, mae'n dechrau falle gweld beth o'n i wedi meddwl bydde Dwayne yn dod ar math o rygbi maen nhw wedi bod yn ware. A pan ti'n meddwl bod gymryd o chwewir nisiau gan y tîmau nawr, achos yn amlwg y Chwe Gwlad. Oedd e'n ganlyniad, wel, union gwmws fi'n canlyniad, oedd e'n credu 37 ugain. Union ddwy gêm, fi'n credu o'r ddoi, bydd y gleision yn fwy siomedig na'r Sgarlets. Do, collon nhw ffordd rhywfaint yn yr ail hanner, yn enwedig. O'n nhw yn y gêm, Cardiff, o'n nhw yn y gêm ar hanner amser, dechreuad da i'r ail hanner wedyn, just anffodus colli ffordd ar ôl hynny. Reit, siarad amddi'r tîm dan 20 yn gloi iawn nawr. Cymru yn cael coten arall nos Wener, nos Iau ddiwetha yn erbyn Ffrainc. Ond eto, mae Ffrainc yn ffantastig, ond mi fyddan nhw'n siomedig gyda'r canlyniad a'r sgôr yn y diwedd. Ie, mae wedi bod yn dymor anodd yn dweud. Tymor cyntan i Byron yn y safle fel prif hyfforddwr, colli ambell i chreuwr, colli'r capten ar ôl cael ei alabant yn anlwcus yn y gêm cynni. Mae'n anodd gwybod beth i weid, achos ti ddim yn gweld y datblygiad ti moyn gweld, ond fel glywon ni ddwytha gan Ianec neu Anga, yn amlwg mae Ffrainc ar y funud yn cael pethau'n iawn oddi ar y can, a gydym ond gyda'r prif dîm, ond gyda'r tîmau iau, a hefyd gyda'r clwbau. A unwaith ni'n cael y strwythyr yna yn ei le, mae pethau'n dechrau dod i'r brig wedyn, ac yn anffodus mae hwnna ymhell o bod yn wir o dyn ni yng Nghymru fan hyn. Ond mae'r tîm dan 20 yn Iwerddon hefyd. Os ni'n eisiau cymharu'n hunain gyda unrhywbeth, Iwerddon fi'n credu yw'r ffordd i wneud hynny. Chwaraewyr o ran y niferoedd yn debyg iawn, demograff yn debyg, ond eilon nhw allan i Loegr pan wythnos diwetha, rhoi 40 o bwyntiau ar Loegr. Maen nhw'n mlaen am y Grand Slam. Eilon nhw mas i Ffrainc ag ennill hefyd, a maen nhw'n edrych yn bryglis iawn. Odyn, maen nhw yn, a chi'n meddwl, pryd mae tîm cenedlaethol chi'n chwarae fel maen nhw, mae fe'n gallu ysbrydoli'r chwaraewyr sydd o dan nhw, a chi'n gallu gweld bod dyn nhw strwythyr, bod dyn nhw ffordd fel maen nhw moyn chwarae. Just i ddod o fe nôl i Gymru, bydd y boes yma yn dysgu lot o'r gemau yma. Fi'n gwybod bod dyw e ddim yn gret bod nhw ddim yn ennill, ond pryd mae tîm yn ennill, chi'n rili yn edrych ar eich hun gymaint. Bydden nhw'n dysgu lot, a dyna pwrpas o dan 20 yw i datblygu chwaraewyr ar gyfer y dyfodol, felly dwi ddim diwedd y byd, ond... Diddorol pen wythnos nesaf, achos nath tîm yr Eidal curo'r Alban ar ôl curo Lloegr le ni fyd. A mae lot o bobl wedi bod yn sôn ers tymor neu ddoi bod tîm dan 20 yr Eidal yn cryfhau, yn gwella. Am dyma yw dyfodol y gêm i'r Eidal. Gobeithio bod nhw'n dod trwyddo, bod yr Eidal yn gallu dela mlaen digon, nes bod y boes sy'n dod trwyddo. Felly, penwythnos yma, mae'n fod yn dipyn o llunio'n mesur i weld le mae tîm dan 20 Cymru o gymaru a boes yr Eidal. Ie, wir, wel, maen nhw yn chwarae yn erbyn yr Eidal ar ddydd Sul am hanner awr wedi doi. Ond, y gêm fawr ddydd Sadwrn Cymru yn erbyn yr Eidal. Y gec gyntaf am chwarter wedi doi ar darllediad i ddechrau ar S4C am chwarter i ddoi. Ond oedd wrth Charlo, Elinor a finne yma yng Nghlwb Rygbi Pontyclun. Tara.